Laiza TV hpe yung gun jaw nga ai, tsawra ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law. Ya aten kaw na 2023 ning, April 11 ya shana shiga ni hpe, ngai Shi Daw Shi Ahtu kaw na tang madun sa wa sa na re. KIA masat 3 dap ba, masat 12 dap dung, Shigu ginwang kata Myen hpyen gumshem dap ni hte KIA KPDF pawng hpawm hpyen hpung ni, lai wa sai March ta 23 ya shani kaw nna, shani 9 ngu na gasat poi byin nga ai hta, Myen hpyen gumshem dap ni nbungli bawm wa jahkrat ai majaw, wan hkru, magup sai wan ni grai mawng wa ai kaw nna, mare masha ni hta jahkru, kashung gari rai, shawoi hkan na machyi hpan hte nbung machyi makaw byin hkrum nga ai lam chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni nbungli hte jahkrat ai bawm ni gaw, mung mare masha ni hpe hkra machyi shangun wa a mai ai baw, gung hpan lawm ai n lawm ai tup hkrak n chye lu shi ai rai tim, mare masha ni kaw machyi byin hkrum nga ai ana kumla mahtai hpe matut jep sagawn nga ai nga nna ginra kata na lit nga ai salang langai tsun ai. Nbungli bawm, kaning re bawm, yan ni wa jahkrat ma kun? Dai majaw ndai ya, wan hkut ni, sai wan ni, mahkup ni, grai mawng mat ai. Rai jang e gaw, shawoi na ana zawn n re sha, jahkru ai zawn re ni, bai na hkali bu, kashung bari re ai zawn re ni, dai ni mung kachyi chyi byin hpang wa hpe mu mada. Ndai ya shanhte wa jahkrat bun ai, gap shapraw ai bawm ni gaw, shinggyim masha hpe ahpek jaw mai ai baw, rai na re ngu nna, kalang ta wa mi, maram lu ai lam n nga ai rai timung, ndai nhtoi loi mi na ai, inam ta ten du wa, shata mi shata hkawng du wa yang, gara hku bai matut byin wa na re gaw, atsawm rai n chye lu shi hku re. Ya na masa hku nga jang e gaw, nsam kachyi mi shang wa ai hpe, ahpek gaw lai nga wa kun ngu hku na, maram mu mada lam hpe mung tang. Gasat gala byin ai aten laman, Manwin, Simuji, Simule mare ni hpe wan nat jahten ai lam galaw ai hta, mung mare masha dum nta 1000 jan wan hkru lawm mat ai hte, mung mare masha ni a yi sun, du sat yam nga ni mung wan hkru lawm mat ai lam nga ai zawn, gasat gala byin nga ai lapran mung mare masha ni asak si sum lawm mat ai lam nga sai re. Myen hpyen gumshem dap ni mare kata de nbungli bawm, laknak kaba ni hte gap bun ai majaw, mare kahtawng 11 kaw na mung mare masha ni hpyen koi yan ra mat ai lam chye lu ai. Mare masha nkau dum nta kaw n mai nga wa ai majaw, gara de hprawng koi yan ra na mung n chye rai, nta htinggaw latsa daram mare makau hkan naw chyat rawng nga ai lam mung chye lu ai. Ndai hpyen yen mung masha ni hpe lit nga ai ni kaw na, dang di dang dep ai maje karum madi shadaw ya nga ai re hte, kaga karum ningtum jaw ai uhpung uhpawng ni kaw nna, ya aten du hkra matut mahkai wa ai lam n nga shi ai sha n-ga, majan naw byin nga ai shara re ai majaw, sa du karum jaw ai uhpung uhpawng ni n nga ai shi ai re nga nna matut tsun ai. Hpyen yen mung chying mung shawa nkau mi, dam dam rai nna nga taw ai, du hka, jam jau byin taw nga ai ni hpe gaw, nambat langai anhte Shigu ginwang kawmti kaw nna, n-gu ni, buri, 10, 20, 30 dai hku na ra jang ra hku na, shaw la nna karum ai. Bai nna ya ten hta gaw, NGO karum ningtum hpung ni hte gaw, dai ni du hkra matut mahkai la lu ai lam ma rai n nga ai. Rai yang gaw, NGO hpung uhpawng ni hku na mung, majan byin ai ginra shara re majaw gaw, gara hku ta kaning rai na ta, anhte mung kaning rai karum yang manu na ta nga na mahkrun tam pru wa mung rai n nga shi ai, majan ten re majaw gaw, yawng hkra tsang ai aten naw re majaw gaw, hkyi mi naw la yu re aten naw re ang ai kun ngu nna, dai hku maram law law du ga. Nbungli bawm, kaning re bawm, yan ni wa jahkrat ma kun? Dai majaw ndai ya, wan hkut ni, sai wan ni, mahkup ni, grai mawng mat ai. Rai jang e gaw, shawoi na ana zawn n re sha, jahkru ai zawn re ni, bai na hkali bu, kashung bari re ai zawn re ni, dai ni mung kachyi chyi byin hpang wa hpe mu mada. Ndai ya shanhte wa jahkrat bun ai, gap shapraw ai bawm ni gaw, shinggyim masha hpe ahpek jaw mai ai baw, rai na re ngu nna, kalang ta wa mi, maram lu ai lam n nga ai rai timung, ndai nhtoi loi mi na ai, inam ta ten du wa, shata mi shata hkawng du wa yang, gara hku bai matut byin wa na re gaw, atsawm rai n chye lu shi hku re. Ya na masa hku nga jang e gaw, nsam kachyi mi shang wa ai hpe, ahpek gaw lai nga wa kun ngu hku na, maram mu mada lam hpe mung tang. KIA masat 3 dap ba masat 12 dap dung, Shwegu ginwang kata mare kahtawng shara ni hta, ya aten Myen hpyen gumshem dap ni, dap dung shara jahkrat nga taw ai rai nna, Myen hpyen gumshem byet hpung ni, htingnut wa mat ai grai n nga shi ai majaw, majan naw matut byin wa na masa nga ai nga nna, shawng lam hta tatut lit la woi awn nga ai salang ni tsun ai kaw na chye lu ai. Hpakan ginra kaw dai ning na hka jaw poi hta, mung mare masha ni kadai mung n shang lawm na hte Myen hpyen gumshem dap hpe n ra sharawng ninghkap n-gun madun ai lam galaw ai re hpe chye lu ai. N-gun madun ai hta Myen hpyen gumshem dap galaw ai hka jaw poi hpe n ra sharawng ninghkap ai lam, KIA, PDF, NUG hpe madi shadaw ai lam, mung masha ni hpe woi awn zinlum ai lam hta grau grau awng dang lam lu na matu hte, gasat poi shagu hta awng padang dip la lu na lam, tsun marawn ai re nga nna, Hpakan ginra masha langai tsun ai kaw na chye lu ai. Hpakan ginra n-gun madun ai lam hpe shawoi hkan na hta grau laklai ai hku nna, masha n-gun marai 150 jan shang lawm let, nkau mi lam hkawm, nkau mi saingke hte rai nna, n-gun madun nga ai lam matut tsun ai kaw na chye lu ai. Hpakan ginra kaw Myen hpyen gumshem dap galaw ai hka jaw poi hta, mung shawa ni kadai mung n shang lawm na matu hte hka jaw poi shani hta mung, Myen hpyen gumshem dap hpe n ra sharawng ninghkap n-gun madun ai kaw shang lawm na matu, laika pa hkan garan ai lam, lam makau ni hkan laika pa shakap ai lam ni galaw ai re hpe shi sawng Amun tang madun da ai. Dingdung ginwang ginjaw N-gum la muklum kata ndai laman hta du hkra ladaw kasi kahtat galai shai ai masa lam ni a majaw, muklum kata hkali, waw waw machyi masha law nga ai lam, Dingdung ginwang ginjaw mung shawa tsi rung kaw na chye lu ai. Ndai laman lani mi machyi masha, 10 grup yin tsi rung de dingyang du nga ai sha n-ga, ma kaji ni hkali hka waw byin ai lam nga ai. N-gum la ginra kaw hka mayak nga ai, lanam aten ladaw hka n san seng ai, hka ni a majaw byin chye ai, kan mase, hkali hka waw, sinwawp ana byin ai lam ni mung law nga ai re majaw, hkam ja lam sadi na hte, hka mayak ni hpe asuya, NGO uhpung uhpawng ni ta gindun nna hparan lajang nga ai lam, tsi rung up, Sara Wun, Sumhka Isak kawn ya na zawn tsun ai. Hka yak ai re ai majaw, ndai kan hte seng ai ana ni ma law malawng byin chye ga ai. Asuya hte ndai NGO ni hku na me, hkri shawn di na hka hpe mu, lingning hte lingning gaw grau grau na lu lang hkra ladat shaw let dingrun gaw lajang taw nga ai. Rai timung, ndai tsa htam shadang hpring hkra hpe gaw anhte grai n lu lajang shi ai lam ni rai nga ai. Rai timung, dingrun, ndai hka lu lang na lam hte seng na mu, dingrun gaw shakut shaja taw nga ga ai. Rai yang, san seng ai hka hpe lu lang na matu, anhte ndai asuya ni hte ndai anhte krum tum uhpung uhpawng ni hku na, maning gaw ndai nta ku dek shagu, ndai hka jen bung, ndai ni yawng lu lang hkra rai na mu, dingrun gaw galaw taw nga ga ai. Mungma ginra de hkrun lam yak hkak nga ai rai tim lit nga ai asuya kawn gaw, tsi mawan hte seng nna dum hprut ai lam n nga hkra lit la hparan ya nga ai re lam mung Sara Wun matut tsun ai. Anhte gaw yinam tam ta hte ginhtawng ta, nshung ta yawng gaw hka lam hku madung shalun la re, rai na, ndai ginhtawng ta ten chyu sha she anhte kawng lam hku tsi mawan ni hpe lu shalun la lam ni hpe galaw ai re. Anhte ndai gaw yak ai hkak ai, hkrun lam, hkawm wa hkawm sa lam yak ai re ai majaw, anhte gaw, ndai gaw, anhte tsi rung langai mi kaw nga ra ai tsi mawan ni hpe gaw, anhte n dum hprut hkra, n dum hprut hkra gaw, anhte paw ni hku na lit la na, dingrun, tsi mawan ni hpe law htam hkra, shata mi gara baw hpan gaw gade lang ai, ngu ai ndai ni hpe anhte galaw ai re ai majaw, anhte tsi mawan dum hprut dum hprat re lam ni gaw n nga ga ai. Du hkra ladaw galai shai wa magang ai aten hta machyi makaw ana byin ai lam law ai re ai majaw, mungchying mung shawa ni mung hkam ja lam hpe madung tawn sadi maja sa wa ra na lam hte, Wunma bum ginra hta nga ai mungchying mung shawa ni law malawng gaw bum yi galaw sha let kam bau nga ai re ai majaw, magam bungli galaw ai lam, hkawm sa hkawm wa lam ni hta mung sadi sahka let galaw hkawm sa ra na lam, Sara Wun hpaji tsun jaw da ai re. N-gum la muklum mung shawa tsi rung hta tsi sara wun marai masum, sara num marai 17, mung shawa ni a hkam ja lam hpe yu gawn lajang nga ai lam, shi sawk Uma shi tang madun da ai. Sagaing ginra Kanpalun myu Bazi mare kaw April 11 ya jahpawt hkying 7 aten daram hta ginra mung shawa makau maga hpung ni rung hpaw poi lamang galaw nga ai shara de Myen hpyen gumshem dap ni nbungli hte htim gasat ai majaw, mara kata mung shawa ni hte ginra mung shawa makau maga hpung ni marai 100 daram, ma kaji marai 18 daram asak si sum mat ai lam ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Lamang galaw nga ai aten Myen hpyen gumshem dap a jet fighter nbungli hte kalang, Mi-35 helicopter nbungli hte masum lang, bawm wa jahkrat gasat ai majaw dai lamang hta shang lawm ai ni, makau grup yin hkan nga ai marai 100 jan asak si sum mat ai lam nga ai rai nna, hkala hkrum ai masha marai gade nga ai hpe tup hkrak n chye lu shi ai re. Myen hpyen gumshem dap ni gaw lai wa sai 2022 ning October 23 ya shana aten hta, Jinghpaw mung Hpakan Anang Pa mare kaw KIO masat nhtoi hpe hkap jau lamang galaw nga ai hta, bawm wa jahkrat bun ai majaw magam gun ni hte mung shawa yawng marai 70 jan asak si sum mat ai lam ni mung byin lai wa sai re. Myen hpyen gumshem dap mung shawa ni nga ai mare de, nbungli hku nna htim gasat ai hta dai ni na Sagaing ginra hta byin ai gaw sawng dik ai re hpe mung chye lu ai.